Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y ffilm hwn. Mae'n hyn yr 12fed o fis Rhagfyr 2024. Felly, unwaith yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau i datblygu am beth mwy o'r swyddogaethau unwaith yn y cywisiad gyda'r enw gitutilsphp. Hefyd, fan yma, dwi'n gallu cymryd y cyfle i arddangos y swyddogaethau newydd wedi ei ychwanegu unwaith yn y cywisiad hwn. Felly, yn gyntaf, rydyn ni'n mynd i dynnu neu i osod cyflwr o'r cyflun hwn, sef y gitutilsphp, oedd wrth cyflwr o'r achubwyd unwaith yn y cadwfar i'r fodd o'r adolygu. Felly, ar gyfer hyn, fel os ydyn edrych ar yr ochr dde, fan yma'r argument unwaith yn yr ffel fan yma'r ar y changelog, mae gyda ni dim ond yr dillengad gyda'r dillengad diwethaf wedi ei achubwyd unwaith yn y cadwfar, sef didym 2, ac felly os ydyn yn edrych unwaith yn y cod taddiad, sef gitutilsphp fel hwn. Hefyd, ar gyfer y dillengad, mae gyda ni yr un peth hefyd rhif o'r dillengad diwethaf. Felly, os ydyn eisiau i mewn osod yr taflen hwn unwaith yn y cyflwr o'r adolygu, felly, ar gyfer yr dillengad nesaf, sef didym 3, ydyn gallu gwneud hyn dim ond trwy'r rhedeg o cyrmyn ar y hunain, sef ydyn rhedeg yr ysgrif cregyn, sydd yn galw ar yr cymwysiad hwn. Felly, os ydyn gyda dodi yr ffel hwn, os ydyn rhedeg o crymyn pa un o'r gitutilsphp.sh, sef yr ysgrif cregyn sydd yn rhedeg ar crymyn hwn. Felly, mae'n hynny ddim yn galw ar y PHP, ac wedyn ar yr ffel fan yma, y cod taddiad, gitutilsphp, ac wedyn ar cyntaf perimeter. Felly, os ydyn eisiau i tynnu neu i mewn osod yr cyflwr o'r taflen hwn unwaith yn y cyflwr o'r canol o'r adolygu, neu unwaith yn yr OEP, neu yr work in progress, neu y gwaith mewn cynyddu, felly ydyn yn gallu rhedeg yr ysgrif cregyn ar gyfer yr cymwysiad hwn, sef yr hwn fan yma, a wedyn yn pasio mewn yr gyntaf perimeter, sef namin, ac wedyn add to do, neu ychwaneg i'w wneud, fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly mae'n angen i ni i sicrhau ydyn unwaith yn yr pregell ar gyfer y taflen ac erdym. Felly nawr ydyn gallu pwyso ar botwm dodiad, ac nawr mae'n dweud, os gwelwch yn dda, mae'n bynnu yr disgrifiad o'r dodiad i'w wneud. Felly, dwi'n mynd i mewn dodi rhywbeth fel hwn i ychwanegu rhaniad newydd i'r changelog fel hwn. Nawr, os ydyn edrych unwaith yn yr ffeil ar gyfer y changelog fel hwn, felly nawr mae gyda ni y rhaniad newydd ar gyfer yr dillengad newydd. Felly, beth dwi'n yn ystyru gyda'r brawddeg i ychwanegu y rhaniad newydd yw dwi'n eisiau ychwanegu enghraifft yr rhaniad notes yn y trafod newydd. Felly, dwi'n mynd i newid y gair new i notes fel hwn, add note section, i mewn i'r changelog fel hwn. Oherwydd bod mae gyda ni yr rhaniad notes neu nodynau i mewn yn y ffel hwn, a pan ydyn yn rhedeg ar un cyrchymyn ar gyfer y taflen newydd, felly mae'r rhaniad hwn yn diffygio o ddoth yr taflen hynny, felly mae angen i ni i ychwanegu hwn i mewn yn y cod taddiad. Ac hefyd, os ydyn nawr yn acib y ffel hwn, ac nawr yn alagor yr cod taddiad, sef gitutilsphp, nawr mae'r dyddiad ac hefyd yr amseriad o'r
dyllangiad wedi ei newid i'r dyllangiad nesaf, sef 3, gyda'r cynaliwr leoliad ar gyfer yr amser sydd yn arwyddocau yr un imion yn y fodd neu yn y cyflwr o'r gwaith yn cynyddu. Felly nawr, dwi'n gallu adolygu yr changelog fel hwn, sef dwi'n gallu ychwanegu yr note section to changelog, ac nawr ar y ochr chwith, os dwi'n rhedeg un gorchymyn i ychwanegu yr doddiad arall, un yn y rhestr o'r dyllangiad nesaf 3, er enghraifft, dwi'n gallu ychwanegu y doddiad arall, fel er enghraifft o'r hwn fan yma, sef i ychwanegu y swyddogaeth i mewn yn yr rhaniad ar gyfer dibynniadau i mewn yn readme neu darllenwyr .md i cynhalio neu i cynhaliaethu yr dibynniadau i mewn yn y rhaniad hwn. Felly nawr os ydyn symud i'r panel ar y ochr dde, ac wedyn os ydyn pwysau ar y botwm dianc neu escape, ac wedyn lan wahanol, ac wedyn nawr os ydyn mynbynnu yr lythren, y bach lythren E, ac wedyn y bachnod i datblygu yr ffeil, felly nawr ydyn gallu gweld yr doddiad newydd i mewn yn y rhestr ar gyfer yr gwarchwilion ar gyfer yr dyllangiad nesaf. Felly nawr ar y llinell 335 ar yr ochr chwith yn uchod, dwi'n wedi ychwanegu yn llythrennol yr peniad ar gyfer yr dodiadau neu notes i mewn yn y patrwm lein ar gyfer yr changelog.md, a felly yn defnyddio swyddogaethau i mewn yn y gitutilsphp, dwi'n gallu rhedeg y gorchmyn i ddiweddaru y cyflwr o'r gorchwil hwn i mewn y rhestr o bethau i wneud. Felly, ar gyfer hyn, os dwi'n rhedeg i mewn yn yr aplikell ar gyfer y taflun yr un ysgrif cregyn fer o blaen, sef gitutilsphp.sh, ac wedyn, os ydyn nawr rhedeg yr dewisiad update to do neu diweddaru i wneud fel hwn. Felly, mae hwn nawr yn arddangos y rhestr neu diwyllian o'r gorchwilion. Felly, ar gyfer yr un dwi'n eisiau i diweddaru, dwi'n eisiau i diweddaru yr un sydd yn doddiad 3. Felly, os dwi'n nawr yn mynbynnu rhif 3 i mewn yn y cymell fel hwn, felly, beth ydy'r cyflwr newydd, felly dwi'n mynd i diweddaru hwn i fod yn XMP neu completed neu cyflawnwyd fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar dodiad ar gyfer ddim newid, ac wedyn unwaith eto dodiad ar gyfer doedd ddim unrhyw disgrifiad ychwanegol, ac wedyn fel hwn. Nawr, os ydyn mewn mofio i'r panel ar yr ochr dde, ac wedyn unwaith eto yn rhedeg yr gorchymyn i datblygu. Felly nawr ydyn gallu canfod ar y llinell yr 17 mae'r cyflwr wedi newid i'r XMP neu cwmp ar gyfer cyflawnwyd. Felly nawr ydyn gallu prafholi hwn os enghraifft morio i'r pregell sydd yn cyfamsorol fel hwn, sydd yn wag ar y moment, ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchmyn gitutilsphp.sh, ac wedyn nawr os yn ei creu enghraifft y taflen newydd gyda'r dewisiad namin n fel hwn, ac yn derbyn pwp gwerth amwach fel hwn. Nawr, os ydyn yn edrych i mewn yn y changelog.md fel hwn, neu os ydyn yn morio i mewn yn y pregell cyntaf, ac wedyn edrych i mewn yn y changelog.md, felly nawr mae gyda ni
ar rhaniad hwn newydd ar gyfer yr nodynau, ond dwi'n meddwl fe dylai hwn i fod yn y prif lythyrnau fel hwn. Ond eto, os ydyn ailrhedeg y gorchymyn, ac wedyn os ydyn mewnbynnu yr enw gwahanol ar gyfer y taflen, ac wedyn nawr os ydyn mor wylio i mewn yn yr plygiau newydd, nawr mae gyda ni peniad o'r rhaniad i mewn yn y prif lythrennau. Felly, wedyn ynglyn ar yr ail gorchwil ar y llinell 16 fel yma i ychwanegu yswyddogaeth i cynaliwr ar dibynniadau yn defnyddio'r rhaniad defnyddiad neu dibynniad i mewn yn yr ffeil darllen o fi. Felly, beth dwi'n eisiau yn meddwl amdanynt yw, os ydyn dod i mewn i'r panel ar yr ochr chwith. Felly nawr, os ydyn yn adolygu yr darllen o fi fan yma, felly dwi'n eisiau rhyw fath o'r enghraifft rhaniad fan yma gyda'r enw dependencies neu dibynniadau, lle ydyn gallu enghraifft rhestru yr ffeilau sydd yn ei defnyddio i mewn yn y taflen hwn, ac hefyd yr enghraifft yr enw'r o'r taflen ar gyfer y ffeil fel hwn, ac wedyn rhif llyngiad, ac wedyn hefyd yr llwybr lythrennol sydd yn perthnasol oddi wrth yr taflen cyfredol, oddi wrth yr codtadau cyfredol i mewn i'r ffeil hynny, enghraifft fel hwn. Felly, dwi'n meddwl, ar gyfer hyn, dwi'n nawr mynd i'r datblygu atwygaeth hon yn y unffordd fel ordyn yn datblygu atwygaeth ar gyfer i ychwanegu dodiadau ar gyfer y rhestr o bethau i'w wneud. Felly nawr fan yma ar y llinell 30 neu 29 ac hefyd ar 31, dwi'n wedi ychwanegu yr dewisiadau ar gyfer y swyddogaethau hyn, sef ar 29 i diweddaru yr manylion ynglyn ar dibynniadau, ac ar 31 i ychwanegu manylion ar gyfer yr dibynniadau. Felly, yn gyntaf, yn y unffordd fel o'r blaen ar gyfer y rhestr o bethau i'w wneud, ydyn yn gofyn ar gyfer y manylion, sef ydyn yn gofyn defnyddio i mewnbynnu yr llwybr perthnasol i'r ffeil dibynniedig. Felly, enghraifft, os ydyn i mewn yn yr codtadiad yn cynnwys y sgript tag i mewn yn yr ffeil HTML sydd yn cyfeirio at tardiad neu source srec, y priodoledd srec o'r sgript tag i ..// ac wedyn jsproj / ac wedyn yr enw'r o'r taflen neu arfedd, ac wedyn / ac wedyn yr enw o'r ffeil. Felly mae'r hwn yn cyfeirio at yr llwybr perthnasol i'r ffeil codtadiad cyfredol, lle ydyn yn bodoli neu lle ydyn yn leoli yr ffeil ar gyfer HTML ffeil enghraifft. Felly, fan yma ar y llinell 32 mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu ar llwybr perthnasol hyn, ac wedyn ydyn yn gwirio ydy yr ffeil yn bodoli. Felly, os nad ydy, ydyn yn ysbynnu yr neges gwallt sy'n dweud mae'n drwg gyda ni, nid ydy'r ffeil yn bodoli, ac wedyn ydyn yn dychwelyd, sef oherwydd ydyn i mewn yn yr ymrediad hollbedol i mewn yn y codtadiad hwn,
pan ydyn yn dychwelyd oddi wrth y llinell hwn, ydyn yn dychwelyd oddi wrth y gymwysiad, felly ydyn yn amadal oddi wrth y gymwysiad. Wedyn, os ydyn gallu gwirio bodolaeth o'r ffeil, wedyn ydyn yn rhedeg yr ffythiant fan yma'r dir name i gyrchu yr llwybr o'r ffeil, sef y llwybr i'r pregell rhiant o'r ffeil, ac wedyn, os ydyn eisiau i derbyn neu cyrchu yr enw'r o taflu neu arfaidd, ydyn yn cyrchu yr enw i mewn yn y rhaniad olaf o'r llwybr, sef os mae gyda ni enghraifft fan yma, os ydyn edrych yn uchod o'r llinell 38 fan yma, felly mae'r ffeil yn cael ei enw gitutilsphp ac yn uchod mae gyda ni yr enw'r o'r pregell sydd yr un fel yr enw'r o'r taflun, sef gitutilsphp. Felly, os ydyn yn defnyddio yr ffythiant dir name, ydyn yn cyrchu yr cymwysiad oddi wrth y double dot i'r gitutilsphp, ac wedyn os ydyn yn rhedeg y ffythiant base name ar hwn, felly ydyn yn cyrchu yr gitutilsphp, dim ond y llinyn fan yna. Felly, os ydyn eisiau i cyrchu yr enw'r o'r ffeil, felly ydyn eisiau i cymwysio yr ffythiant base name ar y holl llwybr, ac wedyn, pan ydyn gwneud hynny, ydyn yn derbyn neu cyrchu yr enw gitutilsphp.js. Ac wedyn, ar y llinell 57 ar yn rhedeg y ffythiant is git clean, ydy git cadwfar i mewn yn yr pregell honno yn lan, sef ydy popeth wedi ei amrymwyd i mewn yn y cadwfar heb unrhyw newidad andal yn achos ar gyfer yr achub i mewn yn yr cadwfar. Felly ar gyfer hyn, os ydyn yn edrych ar yr ffythiant sydd yn dechrau ar y llinell 526, felly ydyn yn trosglwyddo i mewn fel y parameter yr pregell ar gyfer y taflun honno. Felly mae hwn yn apollu i'r dot blaenslaw sydd yn cyfartalu i'r pregell cyfredol i mewn yn y teclyn bash, ac wedyn ydyn yn rhedeg gorchymyn i cyrchu yr llwybr go iawn yn wirioneddol oddi wrth yr parameter. Yn enghraifft, os mae'r parameter yn dot blaenslaw, felly os mae'r taflun yn wirioneddol yn bodoli dan y pregell o'r blaenslaw, stick drive blaenslaw, ec blaenslaw, users blaenslaw, administrators blaenslaw, ac wedyn JS proj, ac wedyn blaenslaw gitutils JS. Felly, os ydyn yn leoli fan yna fel yr pregell cyfredol i mewn yn cyfundrefn ffeil, felly a bydd yr ffythiant hwn real path yn dychwelyd o'r holl llwybr fan yna yn y trachnag, dim ond yn unig yr dot ac wedyn y blaenslaw. Ac wedyn ydyn yn cyrchu yr pregell cyfredol fel pregell greddol oherwydd yn yr llinell yn union sydd yn isod ydyn yn newid y pregell i'r pregell o'r taflun oherwydd dyma lle mae'r cadwfar gyd yn bodoli os ydyn eisiau i gyrchu data perthnasol i'r taflun honno i mewn yn gyd. Mae angen rhaid i ni i fod i mewn yn yr un pregell fel yr gyd ar gyfer y taflun honno. Ac wedyn, ydyn yn cychwyneddio yr manylion output ar gyfer yr allmeniad oddi wrth yr gorchymyn git i 0 ac yr un peth ar gyfer yr gwerth ar gyfer yr dachweliad o'r cyfarwaith pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn. Ac wedyn ydyn yn rhedeg y gorchymyn trwy defnyddio y ffythiant PHP exec neu i grythydadu. Felly mae'r gorchymyn git status neu git cyflwr, ac wedyn ydyn yn ambenodi yr manylion $output i derbyn yr allmeniad oddi wrth y gorchymyn hwn, ac wedyn yr $redfal i derbyn y gwerth dachwelyd oddi wrth y cyfarwaith hwn hefyd. Ac wedyn ydyn yn cychwyneddio
ar anwolyn B3 clean I fod yn ffug, yn anwyr. Felly, os ydy y tri sydd yn cyfeirio at cangen neu yr coeden o'r cadwfar ydy os ydy'r popeth wedi ei amrymwyd neu ei achubwyd I mewn yn y cadwfar, felly mae pob dim yn lan. Felly os nad ydy, felly os mae'r newidiadau yn dal yn aros i'w achub I mewn yn cadwfar, felly mae'r holl coeden yn nid yn lan. Wedyn, yr yn dolenni trwy'r pob un llinell o'r arbenniad, ac wedyn, os yr yn swynhwero yr llinell hon, nothing to commit working tree clean, dim byd I amrymio, mae'r coeden gweithredydig, neu y coeden gweithredol yn lan, felly yr yn gwybod mae'r hwn yn gwirio, mae'r coeden ar gyfer yr git, ar gyfer yr cadwfar yn hollol lan, felly ar yn gallu ambenodi hyn I fod yn wir. Ac wedyn, ar ôl hynny, ydyn yn torri allan o'r dyluniad, ac wedyn ydyn yn newid y pregell i'r pregell o'r blaen, ac wedyn ydyn yn dychwelyd y gwerth o'r ydy yr coeden cadwfar yn lan. Wedyn, ar ôl hynny, ydyn yn dychwelyd i'r llinell lle ydyn galw ar y ffythiant hwn, sef yr un fan yma, 57, ac wedyn os nad ydy'r coeden yn lan, os mae newidiadau yn dal yn achos i'w achub, felly ydyn yn ysbennu y neges gwall unwaith eto mae'n drwy gyda ni, asgwelyn sach, yr amrymio newidiadau I gyd, I mewn yn eich pregell cyn parhau. Ac wedyn ydyn yn dychwelyd allan o'r holl gymwysiad hwn. Felly os mae'r coeden neu yr amrymiad yn hollol lan, os mae popeth wedi ei achubwyd I mewn yn y cadwfar, felly ydyn gallu parhau gyda'r ychwanegu o'r manylion ynglyn ar dibynniadau I mewn yn yr ffeil ar gyfer y readme. Wedyn ydyn yn cerchu yr dylliangad olaf oddi wrth yr git trwy rhedeg y ffwythiant hwn. Felly, o'r hynny'n yn rhedeg yr un fath o swyddogaeth hon I mewn yn yr add to do, neu achwaneg I restrio o bethau wneud, ond dwi'n wedi mewn gofforolaethu yr swyddogaeth hyn, sef yr llinellau hyn I mewn yn yr un ffwythiant gyda'r enw get last ver, sef I gerchu yr rhif dylliangad olaf. Felly, yn yr un fodd ydyn yn gweithredu yr gorchymyn hwn gyd reflog I derbyn rhif dylliangad o'r dylliangad olaf. Ac wedyn ydyn yn dychwelyd hwn i'r llinell sydd yn galw ar ffythiant hwn, ac yn yr un fodd fel yr ffythiant yn unonsydd diweddaf o'r blaen, felly ydyn angen I ambenodi yr pregell gyfredol i'r rhyw fath o amrolyn, ac wedyn ydyn angen I newid yr pregell i'r pregell ar gyfer y taflun, ac wedyn ar ôl yr dolenni trwy'r arbenniad oddi wrth yr gorchymyn git, mae'n angen I ni I dachwelyd i'r pregell gyfredol I barhau gyda'r ffwythiant I mewn yn yr pregell gyfredol ar gyfer y taflun gyfredol yn y trachnag I mewn yn y taflun ar gyfer yr ffeil sydd yn dibynniedig ar gyfer y taflun gyfredol. Unwaith eto os ydyn yn dachwelyd i'r llinell o'r blaen, o'r hwn fan yma, 63, wedyn ar ôl cerchu yr rhif dylliangad o'r dylliangad olaf, wedyn ydyn yn gallu rhedeg y ffwythiant hwn MD file add before H2. Felly mae'r hwn yn cyfer at I mewn yn yr ffeil MD neu markdown. Mae angen rhaid I ni I ychwanegu cyn y dechreuad o'r penniad, o'r alfed penniad, o'r penniad o'r gwaith lun
sydd ar yr alfed hanfodranc, sef manylion hyn. Felly, ar gyfer y cyntaf parameter, mae gyda ni a readme sydd yn cyferu at y readme.md, ac wedyn ar gyfer yr ail parameter, mae hwn yn cynnwys yr guard license neu trydded yn y prif isrannau. Felly mae hwn, os ydych edrych ar yr panel ar y dde, felly mae hwn yr peniad gyda'r guard license. Felly, ac wedyn, rydyn eisiau i ychwanegu y peniad newydd gyda'r guard dependencies neu dibynniadau, ac wedyn ar gyfer y pedwerydd parameter rydyn yn ychwanegu manylion. This application references external files. Mae'r cymwysiad hwn yn cyferio'r ffeilau allanol, ac wedyn ar gyfer y pumed parameter rydyn yn mewnbynnu neu rydyn yn prosglwyddo llinell ar gyfer y chres i mewn yn y tabl, oherwydd os yn edrych ar yr diwedd o'r pedwerydd parameter rydyn yn prosglwyddo i mewn ar y llinell fan yma ar ôl y llinell newydd, ar ôl yr arwyddnod ar gyfer yr llinell newydd, sef yr arwyddnodiau ar gyfer yr chres ar gyfer y tabl i mewn yn y ffurfdaidd o'r markdown neu nodi i lawr, ac wedyn yn pasio celloedd i mewn yn y chres ar gyfer yr ffeil hwn, y ffeil sydd yn dibyniedig yn eisiau i mewn yn y tabl hwn, sef i mewn yn y cyntaf golofn, mae gyda ni yr enw'r o'r taflun, i mewn yn yr ail golofn, mae gyda ni dillangad olaf o'r taflun o'r ffeil, ac wedyn i mewn yn y trydydd golofn mae gyda ni yr llwybr perthnasol i'r ffeil, sef yr perthnasol llwybr i'r ffeil oddi wrth yr llawliad o'r taflun neu'r ffeil cyfredol. Ac wedyn rydyn yn allbynnu yr holl cymwysiad hwn ar y sgrin, ac wedyn rydyn yn ysgrifennu neu drosodd ysgrifennu yr holl cymwysiad hwn i mewn yn y ffeil sydd yr ffeil readme.md, nid changelog.md. Nawr, os rydyn yn achub y ffeil fan hwn, ac wedyn i mewn yn y panel yn isod, os rydyn yn morffio i'r bregell ar gyfer yr taflunau cyfredol, ac os rydyn yn creu enghraifft taflun hollol newydd ar gyfer y prawfoliad o'r nodweddigaeth newydd o hon, felly rydyn gallu enghraifft rhedeg o cymryd gitutilsphp.sh, ac wedyn gyda'r dewisiad o'r namin n ar gyfer y taflun newydd fel hwn, ac dwi'n mynd i mewnbynnu PHP ac wedyn PHP fel hwn, ac wedyn i derbyn yr gwerthau amwell ar gyfer y gweddill. Felly nawr, os rydyn yn morfio i mewn yn y bregell fel hwn, ac wedyn nawr, os rydyn yn rhedeg enghraifft crymin git reflog fel hwn, felly mae'r hwn wedi amrymio y cyntaf yr dillangad i fod yn 1 ac gyda'r dyddiad ac hefyd yr amser. Ac wedyn nawr, os rydyn ar yr panel ar y ochr dde, os rydyn yn ychydig yn lle da ni hwn, propiso ar y bottomau yr Control B neu rheol B, ac wedyn y saith i chwyth fel hwn. Ac wedyn, os rydyn nawr yn marchio yna fe, trwy'r Control B neu rheol B, ac wedyn y saith i y dde, ac wedyn os rydyn yn ymadael o ddiolch y ffeil hwn, ac wedyn os rydyn yn marchio i'r taflun neu plegell ar gyfer y taflun PRJ2 PHP fel hwn, ac nawr os rydyn yn agor y readme.md fel hwn, felly dyma'r readme.md ar y foment. Felly nawr os rydyn yn ddim ond yn gwirio neu cadarnhau a mae'r ffeil i mewn yn yr plegell arall, sef PRJ1 PHP,
y ffeil prj1.php yn bodoli, fel hwn, felly mae hwn yn bodoli. Nawr, os ydyn yn rhedeg ag gorchymyn gitutilsphp.sh a wedyn add dep neu ychwaneg y dibyniad fel hwn. Nawr, mae'n gofyn, os gwelwch dach, mewn blynwch yr chwibr berthnasol neu personoledig i'r ffeil dibynniadau. Felly mae hwn yn double dot blind slice prj1 php blind slice prj1.php fel hwn, ac wedyn i bwyso ar y doddiad fel hwn. Felly, nawr mae'n wedi allbynnu yr manylion ar y sgrin. Nawr, os ydyn yn morwyo i'r panel ar y ochr de, fan yma, felly nawr, os ydyn yn debru yr ffeil hon trwy'r pwyso ar y dianc, neu escape, ac wedyn yr llawn wahanol, ac wedyn yr bach lythren ac wedyn y bychnod fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni yr holl rhaniad ar gyfer gyda'r manylion ar gyfer yr dibyniadau. Felly, ar y pwynt hwn, felly os ydyn yn dychwelyd i'r paket o'r blaen, sef yr un ar gyfer yr contactad ydyn yn y cyfrwaith o'i adolygu, ac wedyn os ydyn nawr yn adolygu changelog.md, ydyn yn gallu ar gyfer yr to do i'w wneud fod yma ydyn yn gallu newid hwn i fod yn wedi ei cyflawnwyd fel hwn. Ac wedyn ydyn yn gallu acip y ffeil. Felly nawr os ydyn yn edrych i mewn yn yr cod taddiad yma, felly ydyn yn dal yn y canol o'r cyflwr o'r adolygu cod taddiad hwn. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu acip yr ffeil fel yr dyllyngad nesaf, sef dyllyngad 3. Felly ar gyfer hwn, os ydyn yn dychwelyd i'r ar gyfer yr taflun hwn, ac wedyn os ydyn nhw'n cael y cipolwg ar gymwysiad imwn yn yr cyfle hwn, dim ond i carnhau, mae popeth yn daclus. Felly mae gyda ni y ffeilau fan yma gyda'r ododiad.brk, sydd yr ffeilau acipwyd ar gefn o'r cod taddiad, ac wedyn hefyd mae gyda ni y ffeil gyda'r enw OPAF. Felly os ydyn yn agor yr ffeil .gitignore, felly ydyn yn anwybyddu yr ffeil sydd yn cymaru gyda'r patrwm hyn, felly ydyn yn ignore unrhyw ffeil sydd yn cymaru yn y patrwm gyda'r dydym, ac wedyn serenig, ac wedyn buff, ac hefyd unrhyw beth sydd yn derfynu gyda'r .brk. Felly, os ydyn rhedeg yr gorchymyn gyd i anrhymo yr taflun hwn, felly y bydd hynny yn hollol anwybyddu ffeiliau gyda'r ododiad.brk ac hefyd OPAF. Felly, dwi'n meddwl ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn hynny, sef i achub yr taflun i'r cadwfa leol. Felly, ar gyfer hyn, ydyn yn gallu defnyddio unwaith eto yr gitutilsphp.sh fel hwn, ac wedyn ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn datblygyd i mewn yn yr fideoedd o blaen gyda'r enw save to git fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, ac wedyn ar gyfer y disgrifiad o'r dyllyngad. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i ychwanegu yr raddau hwn. Felly, dyma'r disgrifiad ar gyfer y dyllyngad hwn, sef wedi ychwanegu y dewisiad na mynd add dep, neu ychwanegu yr dibynniadau ar gyfer gwybodaudd berthnasol i'r ffeil dibynniadau i mewn yn yr readme.md fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn
morfio i'r panel ar y ochr de, ac wedyn nawr os ydyn yn cymryd gyflwg ar changelog.md. Felly nawr, maen wedi diweddaru yr dyddiad ac hefyd yr amser o'r dim 3 ac yn un modd ar gyfer yr codtadiad, sef yr gitutilsphp fel hwn. Neu os ydyn morlliw i'r panel yn uchod, ac wedyn os ydyn yn rhedeg o cremyn ac wedyn y bychnod. Felly nawr, yn yr un modd, maen nhw wedi diweddaru dyddiad ac hefyd yr amser. Felly nawr, dwi'n meddwl ar yn gallu gwthio taflun hwn i'r cardyfar angysbell, sef ar GitHub. Felly ar gyfer hwn, mae angen ni cadarnhau ydyn nhw'n imiwn yn yr pregell cyfredol ar gyfer taflun ac yr ydym. Ac nawr yr hyn gallu rhedeg ac rhywun git, push neu wthio neu gredyn neu origin, ac wedyn prif neu main, ac wedyn y botwm yn dodiad. Ac wedyn, os rydych i mewn yn yr cyfrif angysbell ac GitHub ac edrych ar y codtadiad, enghraifft yr gitutilsphp, mae'n dweud wedi diweddaru yr 2 funud yn ôl. Felly, os rydyn edrych i mewn yn y cod, felly, os rydyn yn torchi lawr, mae gyda ni dewisiad newydd add deb neu achwanegu yr dibynniadau. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darfod yn y defnyddio. Peidiwch â cofio i danysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.